Mas Bro, kali ini saya akan mencoba mancing lagi Mas Bro di spot Muara Putra Pinggan Mas Bro. Saya memancing pakai umpan udang hidup Mas Bro. Pemerat atau timah saya pakai yang kecil Mas Bro. Ini timah Rp500 Mas Bro. Timahnya Mas Bro. Oke, langsung tes Mas Bro. Bismillahirrahmanirrahim. Lemparan pertama Mas Bro.